Hagakhat kendai terik urimpang arja apuar kador bashnong Bishnupur Canchestres kalapelong na ke election banjir urang bashnong jong kashnong. Yakni ke election na pelong ringkar kejadan lang ki menteri juga hima melim ki officer jong ke KHDC berkumjuru MLA ke Shillong South ubasan bor Shulai. Kiblai kun ban bat eka kamrang bashnong jong ni kashnong kidan arngun. Hadian ke jingyo ki vote uba kinsai bok nongbri ula job da kabayo shispa anyo pasau vote persha uba wan bok lingdo ubla yo shispa arpu ar vote habakran hakani kesngi uba san bor Shulai ulong bakani kesi kalong kesi kaban sa jengkan mau na kabanda kashnong Canchestres Brockway ulai thur uba sherni kashnong Bishnupur on penkala kerteng no sya kashnong lom shat sngi kapoy hadu no khlimmat bobenra kabau blay udan isu tuai ba ay yangi kata dorbar ka baghut ka suba ay yangi kumbakat ka tin ki ong baka don ka ying ka bayok hun ka bay ni khun ila na blais nem saus nem sans nem trus nem iring iswai im khan ka no kanoru ndala let ban pha pek lagi lawad ya kadau ban kenya ban krem ban wad ya kadau labba kana ka khulung kana ka khna kam ya hab ya ka kerteng marsin pinkalai ka kerteng joy ka khlan ka saj ka drong berkai kala skul mentakala sengai ka khlan ni luang ne le si do uta ka de kata ka jing jam daw le si ya kata ka kerteng Bishnupur habang ila don kan ne ki para do prasna bela dol ka dorba ngiranen pinkala kerteng no kenjat si kejesis bagin weng no ka Bishnupur kenang ba kan ka snong ko jongi kan yeng joy kan laj no naga jing ring steering swai kan klan no ban laban ban klan ki terpeng jung ba nongbri kadai ka ketika ban ketika yang ka jong piwe urang bashnong bathamai jogani kashnong ubla shajit hakani kesngi ula kular bantrei na kabenta ka bha kamiat jong kashnong Brockway Mani kimilanti manang ni sedin bau blai alam yangi hadu kani kapor kum kasnong unang ya alam yangi nang ni sedin bau nia wan pendet ya ka jingmu ya ka plan ga jungu haki yeng gisem haki linti gisengkien haki skol haki jaga troy haki yogi hat jongani kasnong bakani kasnong kalong kasnong kablak kerku dau blai kedau blai kerku yangi paro da ka jingku ga jungu ya pi kena ki yeng sim bau blai nang ai ka jing start ya pi pa penyaji ki kam ki jam ka district council